Hi nerdies! For this video, I compiled some of the popular names in the BL industry in the past, or those who made a massive impact in their roles that are now coming back for another series, bringing us new roles as well as new chemistry with their latest pairings. Just a disclaimer, I may miss some BL actors in this list as I'm focusing more on famous BL actors who are taking on a new series with a different couple. So couples with official BL pairings will not be included in this list. Tong Tanayut. Tong Tanayut first appeared in the famous 2019 BL series, Tarn Type the Series. In this series, he played the role of Torn, Tarn's older brother, played by Muse Sapasit. Since the series became a hit, he also appeared in its sequel before he became the main lead in Second Chance the Series in 2021 with Fluke Chinatan. The next year, he landed the role that made a lot of BL fans love him even more. He played another Big Brother role in Kin Porsche the series, but this time, a more iconic one. He played as Tan Kun, the oldest son of Korn Teorapanyakul and the former heir to the Teorapanyakul Mafia, the older brother of Kin and Kim. Tan Kun became unfit to lead after he developed mental illness after a kidnapping incident. 2 years after his iconic role, he became the main lead in a short mystery drama, Hidden the Series. On the night of their friend's birthday, the four of them set out to uncover the truth behind who hired someone to secretly take photos of one of their friends. The drama is released on December 8, 2024 in their YouTube channel. However, as of the recording of this video, it still doesn't have any English captions to which the international fans are demanding. Fluke Natach. Fluke has been into a lot of series, both in supporting and lead roles before he starred in the hit Wabi Sabi produced series, Until We Meet Again in 2019, which brought a lot of tears to the BL audience. And up until now is still labeled as one of the best BL series when it comes to having a reincarnation theme. His pairing with Om Titiwat also became popular and loved by many BL fans, as well as his friendship with his co-star Ert Katsamonat. In 2023, Fluke starred in another hit BL series, Make a Wish, together with Judo Tantach. In a chaotic mission, a doctor and an angel must join hands in order to cure Dr. Fakpam of his intrusive ability to see ghosts. Due to its success, a sequel has been announced for its second season. However, it seems that international fans will have to put a lot of patience, as this series had an issue of not uploading English subtitles on time of the release of the episodes, which made a lot of international fans notice that they may not be the target audience of this series. In addition to the second season of Make a Wish, Fluke and Judo were also reported to star in Waga Creative's another special project, Lost on the River, a drama based on an unreleased novel by Samon. The story follows Tara, a cardiac surgeon, and Ket, a music producer. Netsirapop. Netsirapop first starred in the BL series, Bed Friend the Series, in 2023, together with his first BL pairing, James Supamonkol. The fans loved their pairing, thus the petition for the two to have another series. While waiting for their next project, Net and Gems continue their roles in another series under Mandi work as supporting roles, and by the end of the same year, they announced their new project. They were supposed to star as main leads in a new BL series, Love Upon a Time. However, James withdrew from the series to pursue his passion of being an artist. This led to Net having a new partner for the drama, JJ Ratchapan. And after a lot of delays, finally an update was made on January 14, 2025. In the X account of the series, a photo of Net and JJ were posted, and based on the caption, the two were already doing their workshop as a preparation before filming the series. It looks like Net and JJ's Love Upon a Time will finally be able to air this year. Parker Mao. Parker Mao became popular after starring in the Taiwanese BL series, You Are Mine, together with his co-actor Xiao Hong. Their pairing became popular that they were able to film a special episode for their first series.
Now in 2025, Parker is back with another BL series, Exclusive Love with his new BL partner, Chang Chia-shung. The story follows a timid funeral company heir and an ace mortician finding an unexpected closeness through tough training, while another pair will be a heartbroken wedding planner secretly disrupting his crush's wedding. Exclusive Love will start airing on February 14, 2025 at Valentine's Day. Saint Supapong. Last but not the least on our list is Saint Supapong. Saint first rose to popularity after starring in the hit BL series Love by Chance in 2018 with his first BL pairing, Perth Tanapon. Fans adore his positive and lovely personality, thus his return in another BL series, Why Are You, in 2020 with Z Prook as his BL partner. However, this also became his last BL project as his next projects were mostly lacquer. He also became the CEO of his own company, Idol Factory, and his fans can only see him appear in cameos of his BL projects. Because of this, his fans were starting to lose hope that he will star again in another BL project because of how busy he is in his company. That's why when they announced that Saint will be having a BL comeback by the end of 2024, fans were so excited about it. And one more thing that his fans noticed is his new BL partner, Pum Natapart, which first starred in The Sign with another BL pairing. After this, several questions were asked during the fitting interview of their new series, My Sweetheart Jom. But first, we can see how happy not just his fans but his fellow artists on his comeback. วันนี้เรามาฟิตติ้งซีรีส์เรื่องใหม่วันนี้พูดไปยิ้มไปเห็นปะพี่โคตรมีความสุข ทำไม ตั้งแต่วันที่ประกาศว่าเฮ้ยน้องกำลังจะคัมแบ็กเข้ามาในวงการดีใจมาก ดีใจเหมือนกันครับ ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ อยาก เพราะอะไรรู้ปะ มากครับ เราไม่ได้ไปไหนเลยเราอยู่ตรงนี้ เรายังอยู่กับไว้ เรายังอยู่กับไว้มาเสมอมา อ๋อขอโทษ เราจะมาเนียนมานงกันโอ้โหเห็นไม่เป็นไรพี่ไม่ก่อนผมไม่เป็นไรรับตีกันหมด Pum was then asked how did he change Saint's mind to act again in a BL project, and he shared how the two of them already knew each other even way before Pum became one of the artists under Saint's company. ภูมิยังไงทำไมเธอถึงเปลี่ยนใจคนคนนี้ให้กลับมาในวงการวายได้อีกครั้งหนึ่ง พี่เซนอยากขี่ควาย ยังไงสิ ไม่คือพี่เขาอะต้องมาเล่าก่อนว่าภูมิอะเคยแบบเจอพี่เซนมานานมาก ใช่ใช่รู้จัก สมั กั ย น ตั้ง มา แต่ภูมิอะอยู่ม นน .5 เลย ใช่ครับ ใช่ทุกคนหลายคนอะ จริงปะเนี่ย จริงน้องอะจะเข้าอีกมหาลัยหนึ่งยังชวนน้องให้มาเรียนมหาลัยเดียวกั เดี๋ยวนะรู้จักกันมา 4-5 ปีเลยเหรอ ใช่ ใช่ แสดงรู้จักกันมานานมากๆเลยนะ นานแล้วครับ เห็นตั้งแต่แบบ เป็นอยู่สุพรรณอยู่ เห็นตั้งแต่ใส่บาตรที่สุพรรณทุกวัน ใช่ จริงเหรอ คนนี้ใส่บาตรที่สุพรรณทุกวัน พี่เซนไปเจอน้องได้ไงตอนนั้น คือจริงๆพี่เชนแบบว่าเจอน้องแล้วบอกน้องน่ารักอะไรเงี้ อื ย ม ให้รู้จักกันเอาไว้อะไรเงี้ยก็เลยไปเจอน้องอะไรเงี้ยน้องก็แบบสวัสดีครับพี่ยังไงนะพูด จริงเหรอ สวัสดีครับพี่เซน แบบพูดสุพรรณอะแบบวันนั้นอะ สวัสดีครับพี่เซนวันนี้ กูจะมาเหมือนมาสัมภาษณ์อะไรก็ไม่รู้ตัวเดียว He even shared that Saint influenced him to study in the same university as him. ตอนแรกอะแพนภูมิอะอาจจะไม่ได้เรียนที่กรุงเทพ อ๋อเหรอ ใช่เรามีแพนเรียนอีกที่หนึ่งไว้แต่ว่า ใช่ ด้วย นั่นคือลอนดอน อันนี้ชีวิตจริงปะเนี่ยหรือละครเนี่ย ชีวิตจริงคือจะไปเรียนลอนดอนจริงๆเหรอ ไม่จริง ไม่ใช่คือจริงๆในตัวละครเขาว่าจะไปเรียนต่างประเทศ ต่างประเทศ แต่สุดท้าย แต่ว่าหมายถึงว่า ไปเรียนเมืองนอก แต่เราตอนแรกเราก็ไม่ได้มีแผนเข้ากรุงเทพ ใช่ แต่เข้ากรุงเทพเพราะพี่แนะนำ ใช่ แล้วมาเรียนมหาลัยอะไร มสวนวัตกรรมกับ อย่าบอกนะเป็น ก็ เพราะ คือ พี่เซนแนะนำ ม อะ เดียวกันเลย มอเดียวกัน แนะน แต่พอเขาเข้ามาแล้วอะผมไม่ได้เป็นนิสิตแล้วนะ เพราะว่าเราก็จบเป็นอาจารย์ เป็นอาจารย์แล้ว ำอันนี้เรื่องจริงเขาเป็นอาจารย์ อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง เธอฉันแบบฉันรู้สึกเลยในตามใจ Because of their position, Saint being the CEO and big brother, and Pum being the artist and younger brother, fans tease Saint of being Pum's sugar daddy. ครับ อะไรนะ ซิกเกอร์เดดี้หรือเปล่า ก็เลี้ยงอยู่ ก็เลี้ยงอยู่นะครับ เลี้ยงดีด้วย ล่าสุดไปญี่ปุ่นก็หมดไปเยอะ นะฮะ เพราะว่าเด็กเขากินเก่ง แล้วก็หมดไปเยอะประมาณนั้น อะไรนะครับ ก็อยากได้อะไรก็ซื้อให้ประมาณนั้น ใช่ครับ The 10-minute long trailer of their BL series, My Sweetheart Jom,
has been uploaded in Idol Factory's YouTube channel and already reached more than 400,000 views in 8 days as of the recording of this video, which only shows how Saints fans long for his appearance as a main lead in a BL project. That's all for this video, nerdies. Let me know your thoughts in the comment section below. Thanks for watching and see you again on my next upload. Stay safe, everyone.